Jesus, nagsamitin, Jesus, di agbalbaliw, Jesus, inkam dayawen, naganmuan nga pateg. Naimbag arabi kada taming kakabsat. Ti maminsan pay, iti daytoy arabi iti Sabado, kaduendak para iti panaglebosyon. Iti daytoy may samanen nga edisyon, iti naimbag adamag. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Dios, Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Agsipud ta, inik ka na kami ti gundaway, nga umay manen iti sa kaanam. Umay kami mangindatag kadagiti pagyaman mi, agraman o Dios, dagiti pakasaknan mi. Ti daytoy kanito, dawaten mi, makikadda ka kada kami. Agsao ka kada kami. Denggemet o Dios, dagiti karkararag, dagiti araraw mi. Tinagan mo Kristo, daytoy ti kararag mi. Amen. Amen. Patgekunay baliksen, ikantaken uliten, usukin na paragsaken, tinagan na ni Jesus. Jesus nagsamitin, Jesus di agbalbaliw, Jesus inkam dayawen, nagan mo napateg. Wen nayatek ipangruna, tadakkel ti kaasina, kapoy ko ti badangan na, tinagan na ni Jesus. Jesus nagsamitin, Jesus di agbalbaliw, Jesus inkam dayawen, nagan mo napateg. Liwliwaen natoy nakam, magragsaken natoy puso, nulwag ti napunasen, tinagan na ni Jesus. Jesus nagsamitin, Jesus di agbalbaliw, Jesus inkam dayawen, nagan mo napateg. Awan ti makaibaga, nukasanot kasamit na, uwi kantak di mamingga, tinagan na ni Jesus. Jesus nagsamitin, Jesus di agbalbaliw, Jesus inkam dayawen, nagan mo napateg. Ti pakaybasaran, ti debosyon tayo ti daytoy arabii,
Ket masarakan iti ebanghelyo kas insurat ni San Marcos, iti kapitulo 1, versikulo 9, aingga iti 11. Kasto iti mabasa tayo. Iti saan anabayag, si mangpet ni Jesus ang nagapu di Nazaret, may nga ili iti probinsya ti Galilea. Binunyagan ni Juan iti Karian Jordan. Apaman ang nakasangat ni Jesus iti danom, nakita na ang naglukat ti langit, ken ti Espiritu Santo kas kalapati a bumababaken kuana. Adda may sa atimek ang nagapu sa dilangit. Sikat ang nakwa dungdungwag kinunana, may ayo akunay ken ka. Kakabsat, hindi na panalawas, rinugyan tayo, tinabosyon tayo, dito'y ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Nakita tayo, segun ken Marcos, ni Jesus iso tinimbaga damag. Jesus is the good news. Ti presensya ni Jesus, ipaay natin na imbaga damag, kadagiti tao nga kayatnan iti umibet iti pamatida, gapu ti panaka dusa gapu iti pamati. Nga madtoy ni Jesus, ti nabayag nga inururay kaninamnama ti Israel a Mesiyas. Isu ti mangikat mga kayo ti amin asaem, mangikat ti amin adanag, isu tinamnama. Ket ituloy tayo no kasano ani Marcos, iparang na ni Jesus akas na imbaga damag. Ti panakabunyag ni Jesus. Siputan tayo kakabsat, dagiti banbanag na pasamak, iti ng bunyagan ni Jesus. Muna, ti teksto tayo kunana, apaman ang nakasangat ni Jesus iti danom, nakita na ang naglukat ti langit, ket Espiritu Santo kas kalapati, bumababa kenkwana. Pagamuan ng ngaganti may sa timek ti Ama. Iti original apan nakaisurat ti barotulad. Iso iti Griego. Mabasa tayo nga saan laeng nga ordinaryo ang naglukat ti langit. Iti Greek text naglawag ang mabasa tayo, adda puwersa nga na-involve. There is that strong force involved in the opening of heaven. Ti Greek text kunana na pisang. Because of that great force, gaputi dayta na pigsa a puwersa. Saan lang nga naglukat? Na pisang ti langit. Anyat kahit nasa unday ito kakabsat, ipasimudaag na daytoy ti dakkel unay nga ayat ti Dios. Dakkel agagar ti Dios. Makikaadamanan kada tayo. Sarita kada tayo. Dakkel agagar ti Dios. Sao kada tayo. Personal. Kalpasan kani propetang Malakias. Saanin pulos anang nga ganti timok ni Yahweh, nakisao kadagiti tattao. Ngamita, iti panagabunyag ni Jesus. Ti Dios nagsao manen. Ti timok ti Dios nangagan manen. Ken Kristo kabsat, ni Yahweh, ti Dios, makisasaukan ka. Kayat na ti makisaukan ka. Kayat na, ang mga gam titimak na. Bimo ba ti Espiritu Santo? Kayat nasawen, napalaos launay ti ayat ti Dios. Apunwan na tayong manen iti panakabalin na.
napalaos launay ti panagayat ti Dios. Apatib ka rin manen ti pamati tayo. Tapno daan tayo ti panakabalin. Uray lang na pisang ti langit. Kaya't nalaunay. Apatib ka rin na ka. Kaya't nalaunay. Apunun na ka ti panakabalin na. Kat kas mapatib ka. Kas mapno ka ti panakabalin. Ti Espiritu Santo ti Dios. Mabalin mo ako naan. Kaabaelak nga ramidan amin. Babaan ti tulong ni Jesus ti Dios kanya. I can do all things through Christ who gives me strength. Kakabsat, daytoy tinay bagadamag. Daytoy tinay bagadamag. Ken Kristo, ti Dios, makisasao kada tayo. Ken Kristo, ti Espiritu Santo, punuan na tayo, patibkeren na tayo, ikan na tayo ti panakabalin. Ken Kristo, mabalin tayo, tagbaligi. Wen, ken Kristo, tinay bagadamag, mabalin tayo manen, ti makisao, a personal, iti Dios. Ken mga gantayo, a personal, ti timag na, makisasao kada tayo. Naibag arabi, kada tayo aming kakabsat. Agkararag tayo. Iti daytoy oras o Dios agyaman kami. Agyaman kami, iti gundaway ng pay mo kada kami, tapno, iti maminsan pay, nangagan mi dagiti sasaom. Nangagan mi iti timak mo. Apo Dios, agyaman kami ta, inpalagip mo kada kami. Ababaan iti panakabunyag ni Jesus, impakitam ti dakkelagagar mo ang makisaumanen kada kami. Impakitam ti dakkelagagar mo amang pabilag mang patibker kada kami. Impakitam ti dakkelagagar mo napalaos unay panagayat mo ang makasauna kami a personal tapno mangagmi manen ititimak mo, makisasao ka na kami. Ti daytoy kanito wapo, dawatek, benisyonam dagiti amin, anaka tutok iti daytoy a debosyon itang arabii. Ipaay mo dagiti kasapulan dati naldaw. Kadagiti amin, amasaksakit ita. Kas iyon nat ko ti imak agturong iti screen. Maawat na ko mauapo ti panakaagas. Maawat na ko mauapo ti panakapaimbag. Kas tamet awaten da. Awaten da ko ma. Teglaplapos sana na parabor kadakwada. Wapo ti daytoy arabii. Malagip mi dagiti kakabsat mi. Gagayem kan kakabagyan. Isuda ang nabiktima iti gingined. Nang runa dagiti kakabsat nga dayti Locosur ken Abra. Wapo, adu kadakwada ti madandanaga daging gaita, agsipud ta adu pay laeng dagiti aftershock sa mapadpadasan da. Kadoem kad ida wapo ti daytoy kanito. Liwliwam kad ida. Patibkerem ka ti pamati da. Manghibaon ka o Diyos kaya ti tattao. Amang tulong kadakwada ti daytoy kanito ti didigra. Adu kadakwada wapo tagigyan iti ruar ti babalay da. Matmaturog iti tolda.
Agsipod ta napukawan dati pagtangan, daga, uno nagidad duma, mabuting dang agsublito nagtipagtangan da, aman lakit no matupakanda. O Diyos, ulitin mi adawaten, liliwa mi da, patibkar mi da, kadwa mi da. Ipaay mo kadakwada o Apo, tinamnama, namnama o bumangon, namnama, asika lang ti kadwada, iti panagbangon damanen. Italakmi ti biag mi kan ka ti dayto kanito, italakmi ti amin mi kan ka. Tinagan mo Kristo dayto it kararag mi. Amen. Kati parabor ayat kan pamendisyon ti Dios Ama, Anak kan Espiritu Santo, madako makada kayo, ti dayto arabii, ken kay ti sumagsaganad pengal daw. Amen. Ken amen. Naimbag arabi kada taming kakabsat, ti Dios si may dayaw, ti dayto panagdebosyon tayo. Amen.